Hluan Gu pa he U Hlun he meeting zong nan kai i zeitlin hla civui nan hmuh ning kha nan ruahnak zeitin hla nan hmuh hmailei ah zeitin dah kan si dah ti kha discuss vai van tu lo ka pa sai lo pa nangmah. Tutan CBC USA civui a vei linak kan tuahmi cu a ṭha taktak si. A tuah zia kan thiam chin lengmang. Minung kan tam. Kan fanu kan fapa ngaknu tlangval an i komh ning le an hlaremh le an i dawt ning ka hmuh tikah kai lawm tuk i civui hi a phaisa chawvan dih ko hmanh selaw mithmuh lo thlarau lei dawtnak i i hawikomhnak i theihhngalhnak lei hin kan hlawk hrimhrim ti hi ka hmuhmi a si. Civui kong ah U Hlun nang na hmuh ning zeithla civui kan civui chung. Nikum hmasa Washington DC an tuahmi kha video in ka zoh tikah civui ka lung rak tho tuk lo. Atutan ka van ka van i tel ve tikah hin mah ka hin ah ziam hi tuah tlak le tuah phu ti rak si ko ṭung. A tang ka dihmi tu cu thil ṭha cu a man fak lai ta, a man kan pek lai ta ka ti. Atutan kan tuahmi nih hin ka lung a van ka thawhter ngai te ṭhan a thar in. Laitlang lei civui he teh zeitluk in hlan a lung. Laitlang lei style kha kan ken pah ko ṭung. Cun hika ram ṭhangcho sining le kan lak pah fawn ko ṭing tikah khin ṭha tuk in ka tuah khawh ti ka zumh. Laitlang lei tu kanmah sin hin thil tampi na cawn lai tiah ka zumh. Kan luan kupa te khat lei nih tin la nang na hmuh ning le. Kan civui kan tuahmi hi ka hmuh ka van hmuh tikah ka lung ai lawm ngaingai i a ka ruahtermi cu hlan lio pipu chan ah Laimi nih kan rak tuah tawnmi puai sunglawi khuangcawi te hna lawng tuk te hna tuanbia phunphun kan i chim lengmang mi te hna khi cuai ka van thlai ṭi i atu ah atu bantuk hin sunglawi ngai in a duhmi paoh nih tel khawh ding in serem le zalong tein hika nohsung paw timi hika modern system vialte kan i hman khawh fawn i ding te tlamtling te kan tuah khawhmi ka zoh tikah kan kai lawm tuk i Pathian zong ka thangṭhat i hmailei zong ah atu bantukin kan tuah lengmang rih dingmi hi sadu ka that ngai. Cuti sia vei ah mino caah ka pa sai lo pa nangmah seh hlawknak zeidah a vei ah taksa thlarau caah hlawknak um lai maw si lo ah te thlalawk hnga mino ca hi civui hi vei ah panu le pa nih vei ah phaisa dih tuk in an tuahmi si a herh lo herh bantuk ah zeitin la nangmah na hmuh ning mino lei kap in. Tu ah hin hi ram thumnak a bik in atu America ram i ummi kan fanu kan fapa hna zawn ruah ah hin biatak tein vision kan ngeih a hau. Hi vision kan ngeih tikah hin ram ṭha si rualrual in ṭhat lonak sualnak a tam tuknak ram a si tikah atu bantuk i thlarau lei i tonnak, civui, Bawipa thangṭhat ṭinak, thawngṭha bia chim ṭinak hi bantuk i caan kan hman tikah hin an taksa an thlarau an thinlung ah damnak zong an hmu lai i cun vulei lei tukforh sual palhnak vialte zong kha kan pale thawngṭha bia chimnak thawng in siseh hi bantukin fellowship nak kan neihnak thawng hin kan ralpa Satan tukforhnak zong kan tei lai. Cucaah phaisa dih zong a poi lo. Phaisa a dih kan phan ruang i sual khur an luhnak cha cun zeizat a dih zong ah civui hi tuahpiak lengmang ko hna usih ti hi kei cu ka duhnak a si. Mino ca hlawknak lawng te si. Ulun te vei ah civui ah na hmuh ning ah hla solo tete choir an sak na hmuh hna i zeitin hla na hmuh ning hna an si. Cun an hla ṭialmi te hna hla thar an ṭialmi tampi na ngeih tikah an biafang kal ning an hla umtu ning le zeitin hla Laitlang lei ah kan rak ṭial tawn cun Laitlang sining hla kan ṭial i kaan um tikah vei zeitin an hla ṭial ning na hmuh ning na ngaih ning ah vei ah Choir tu hi cu cawnnak caan ngei lo e. Cawnnak caan ngei lo tuk tikah khan an si an quality kha duh tawk in a lang kho deuh lo tiah kan ti lai. Asinain solo kha van ka van zoh tikah hin ah Laimi hi hlasak kan thiam tuk cang ko ṭung. Hlasak thiam le aw ṭha an tam tuk cang ko ṭung ti hi ka van ruah tharmi si. E kan hla tete ka van zoh tikah hin miphun dang hla kan i lakmi a tam tuk lo tiah ka zumh. Kanmah hla te an si. Cun a bia kan zoh hna tik zongah thlarau le minung zong nih van cohlan khawh awk. Cun aho paoh e van lawmh khawh awk lawng te khin si. E hla aw belte he a he hi cu au sawhsawhnak hla a si ka van timi khin um pah. E ka van nihin ah ka van ruah tharmi cu Laitlang lei hla lawng kan rak i rinh tawn e. Atu an cun hi kan hla thiam thiam le hlaphan thiam thiam an um cang e bia zong an thiam tuk cang. E hika lei tu hin tampi in chuah e vawlei cung pumpuluk Laimi ummi hman khawh awk hin kan chuah khawh lai tiah ka zumh. Vai khatalei an hluan kupa nang hi na hmuh ning ah thlarau lei in zeitin hla na hmuh ning hika hin civui rami hna nih hlawknak an chuahpi ko na ti ma maw asiloah hmailei ah hi thlarau lei ah zeika zawn khal ah hlawknak na hmuh bik tiah na ruah hna i phungchim ah ma si lo hlasak bantuk ei ti bantuk praise and worship in ma si lo ah zei la thlarau lei hlawknak bik kan hmuhmi singa tutan rami ca? Hlawknak van ti tikah khan thlarau lei kha kan i timh bikmi cu si. Asinain hika Laimi nih kan i theih lo kar in kan rak i ngeihmi a sunglawi ngaingaimi cu Mirang nih social capital an ti i mi mibu thazaang tampi kan ngeihmi hi Mirang nih an kan hngar tukmi si. Hihi atu ah khoika dah a lang bik tawn tiah ruak mithi te ruak kan i humh ah khin a lang i civui kan tuan a lang fawn. Hna pan hin a lang i mai hi miphun dang zong nih hi ṭha te a zohmi a kan hngar tukmi si. Ṭha te i kan social capital kan i hman khawh a si ahhin cun thlarau lei lawng zong si lo, vawlei lei zong ah thil tampi kan i hlawkpi dingmi thil tampi a um. Cucaah atu zong ah hika civui rak chuakmi lakah ani deuh ani deuh timi hna nih an reserve mi an i ret mi biatak bak an van kan chim tikah hin hlawknak tampi kan nei ko. Kan duh thusam kan saduhthah cu a va tling lo men ko lai nain minung tampi ca kan hlawknak tampi rak um ṭhiamṭhiam ko ti kha ka hmuh ning si. Pakhat van tenh ve ning law. Ke civui ah hin thlarau minung nih hin civui ah cun thlarau um theng lo, nuamhnak sawhsawh si ti an ti lengmang hi mu. Zahan kan i pum ning ka zoh tikah khan Baptist thlarau ma ti tul le au le ve kha uar tuk mi kan si lo nain kan lakah khan kha thlarau nih a tlakmi khan rak um cuahmah ve cu mu. E kan sin hin Bawipa Jesuh thlarau aa chok lai lo, a um lai lo ti hin kan chim kho lo tiah ka zumh. E thlarau nih a tlakmi khan rak um len ve ko ma kha. Na van chim cun zan zan kan i pum ah a cangmi thil nih khan thlarau kha mit in kan hmu lo nain a cangmi thil nih thlarau rianṭuannak kha a langhter na van ti Si kan si a chok, thlarau a chok cuahmah ko tiah ka zumh. Von tenh ta ka duh ve mi um i zahan ah khan kan i pum lio ah khan thlarau rianṭuannak pakhat kha a um i khakha hmuhning ai dang ngai kha khan le thlarau lei rianṭuannak hmuh ding ah hika ah thlarau mi le fa zong an tam ngai tutan ah hin an tling ngai. America i ani ni deuh deuh mi thlarau minung an tling tu ah hin. Se an tling. Kan i bochan ngai ngai mi hna. Benabia van te ko. Dr. Van Ram Uk te hna bantuk kan evangelist zong an ra dih hna cu mu. Si Dr. Van Ram Uk, Sia Reverend Ngun Hei, Sia Naka Chonai cucun thlacam ṭhawng ngai ngai mi kadang kadang zong i Thiang Thlarau bak khi ti lam a hruai mi hna khi an rak ra ve hna i ni zahan bantuk i thil an hmuh tik zongah khan an cun van zuan hnawh i thla van campiak i thazaang van pek i zapi sin van chuahpi ṭhan ding kha an duh tuk ko nain hmuh ning kai dan tikah Zan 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 kha a vei ah kan naunu kha vei a zei lo khan keimah le ka pa Van Lian pa nih room ah thla kan campi i a hong chuak ṭhan. Ka pa Van Lian pa sinah ka to ṭhan i tha tein ka pa Van Lian pa nih kan hal i kha ka dong ai dawhnak si i kha talei in na van chim cha cun zapi nih kan hmuh khawh lo hmanh ah a vei ah a hmu kho ve mi an um, a hmu kho lomi zong sual hlei lo. A hmu khomi tu nih hlawknak kan hmu ti usih law cucu nan van chim chan cucu tutan kan civui a nuamhnak si rua dah ka ti. Mah le hmuh ning cio in a lamkap cio in thlarau rianṭuannak kan rak hmu kha nuamhnak cem si. A civui pi hi kan ceih lengmang chan a ting in a dih ti si. Ka pa Sailo pa CBMC ah khan zeizah hrawng nan dih kha lio zong ah khan tam tuk a dih. Civui tual hlah u, Laitlang ah kua u, hi vialte ting hi ka miak lai an van ti cu zeitin hla a dihmi kong ah cu i thlainak va kan tuah piak lo kan pa le nih zeitin hla hmailei caah. Civui tu ahcun hika a ram na pek bantukin chaw le va dollar cu tam ngaingai cu dih ko. I sihmanhsehlaw hi bantuk hi thlarau lei civui kan tuah lai ti a si tikah kan hngalh lo hin Thiang Thlarau Bawipa na kan umpi ti hi fiang tein a lang. Rian kan van i phaw, cuzat cio thawh ding, bur ding kan ti tikah ahohmanh nan ui lo, an el lo. Fan kawlnak kan tuah tik zongah kan ruahnak leng khin tlam a tling khun. Cucaah DC kan rak tuah lio zongah tampi dih ko hmanh selaw ahohmanh a vuivaimi kan um lo. A hlawk tuk timi fiang tein kan theih. Tutan ah hin ting hnih le cheu hrawng dollar dih lai tiah tuak a si i hi a tuah to zia zong kan thiam chin lengmang caah hin khual kanmah tein kan ra, hotel ah kanmah tein kan tlung i hi hnu zongah ṭha chin lengmang a tuah zia kan thiam lai caah hin tuan deuh ka chim cang bantuk khan a chawva dihmi cu chim awk a tlak lo. Bawipa nih lungrualnak, dawtnak a kan pek i atu ah CCOC a vei hnihnak kan ṭuanṭi lai kan van timi hi a million i cawk khawh lomi rian a si. Atu civui an hlawk atu kha sungphiat chiat ah kum hnih maw kum thum ah voikhat tiah a hlan ah kum hnih voikhat si, kum thum ah voikhat ṭhial an ti caah kha kha mino caah zeithla a sunghnak a si lai, mino ca hna ah sung tuk maw si lo ah a hlat deuh ruangah kan hlawk deuh maw, a neih deuh ruangah kan hlawk hlei lo maw ti hna nan ruahnak ka kan chim. Keimah ka van chim ṭhan ko lai. Atu ah khan upa te nih kum thum dan ah voikhat in kan tuah lai an timi hi kei ka hmuh ning ah cun a hlawk lai lo. Kum hnih kha lawng lai i kum hnih a lawngmi chungah hin kan mino hna nih nuamhnak vulei lei puai an hrih lai i din einak, sa einak, i nuamhnak ah a kal lai i an thlarau a nung ding vialte kha Satan duhnak le a kal la ti ka phang tuk. Cucaah kum hnih veikhat in kan tuahpiak khawhnak hnga dingah hin thla zong cam ko sih. Hi kan fanu kan fapa hla cawng bal lomi nih civui cah hlan cawng sawlawn cin he ti an tum thla an cam i a khua khua hi bantuk hi zuamnak i tel ve nak kan neih tikah hin a ṭha tuk. Pakhat te a ṭhami chim rih ka duhmi cu Khrihfabu kip hi kan i lo lo. Khrihfabu cheukhat thlarau lei ah thaw ngai Pathian thangṭhat mi an um. A cheukhat a ning a zak deuhmi kan um. Mi cawlcangh ning kan hmuh tikah khin e kannih hi kan bau deuh ko rua hi biatak thla cami ṭan kan hau hi timi zong khi hlawknak kan nei i cucu mit hmuh loin hlawknak nganpi um. Bawipa na kan umpi ko caah civui cu Bawipa ta si minung ta si lo ṭih hlah usih kum hnih voikhat in tuah hi a hlawk deuh ti hi ka chim ngam. Kum hnih voikhat. Sai lo pa chim van van chap ti ka duh ngai mi si ma kha le hei si kho seh lo cu kum khat voikhat tuah tuah tak te si ziah cun kan minung kan mino hna an ṭhancho ning le tu lio modern system pawl ki an ṭhancho ning a rang tuk cang i kan kum le kan khua he zong a ṭhan chih tikah kum khat a luanmi kum hnih a luan ni ah khan thil tam tuk khi kan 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 tlolh mi kha um cang. Atu an i than an i than liampi ding mi kha um. Cucaah cun hei si kho seh law cu kum khat voi khat hmang tuah ding a si. Asinain a dihmi tam tuk tik le kan khing a rih tuk tikah kum khat voi khat kha cu ahohmanh nih kan i phut ngam lo i a si khawh cu kum hnih voi khat tu atu kan si ning tal hi cu tuah ka a phu hrimhrim i kan va dih zongah ziah kan sifak hlei bal la lo ci kan tuahnak ah hin cucaah cun tuah ding a si ko ti khi khi cu. Upa cu na bia cu hong ṭha tuk kan dih zongah kan dih zong. Oh. Kum hnih voi khat cu tuah usih law CYO nih hin le vai conference cu tuah si lengmang ve tikah kum fatin puai tuah usih law kan di e a tam tuk lai maw kan hlawk mi le kan di e ding tuak tikah zeidah lawh hnga ti nan ruah? Vai ah khakha na van chim chai na hluan ku pa tu na van chim i na bia ka van duh ngai mi cu kan dih zong ah kan sifak lei lo na van ti mi hong man ngai ruah tu ah khawmpi kan tuah lengmang le kan rum chin chin lai mi tu dong rian tuan ding ah Laitlang ah kan kan sak chin lengmang i Laimi lawng nih Lai Kawlram pastor cun e kan rap lawng duh cang ravan dat i tangka van lak i Lairam rian tuan kha hlawk tuk le vaya a tuan kho tuk tikah an hong tikah vaya kan rak tuah lengmang i kan sifak lo kan rum chin chin cu caah cun vaya kha zawn kha keimah pumpak ruahnak ah cun ka van vaya hnatlak pi tuk si ka hin ulun na van ti mi kha a caan kha CYO he na van ti i kanmah mino CBC USA mino department lei zong in atu hi kan hong ṭhangcho chin lengmang i tinhmi kan neihmi cu mino conference ti kan tuah cang lai kan ti i civui a si um lo si ahcun mino conference civui ai kal lomi kan tuah lai kan ti hmailei ahcun a si khawh le bang ahcun CYO he hna hmanh hin conference tin va tuah usih law biaknak he hin kal ti sih law Pathian ai tel lo ahcun zeihmanh a kal kho lo ti hi keimah pumpak ka zumhnak si i anmah kha i tel hna seh ka ti duhnak si lo keimah pumpak zumhnak ka ka chun mang a si nain kha tu ka cu hnu bia va si cun kan civuipi a dihnak kong ah voi ah kum thum voi khat khan an ni thum nih cun pahnih nih pa sai lo pa le Tuan pa nih cun kum hnih voi khat nan duh le ulun tu nih cun kum thum voi khat kha voi ah Ah khi cu atu le tu tuah tuk cu ka duh lo. Fiang te ti ahcun mu. Kum thum voi khat zong duh lem lo. Kum thum voi khat hrawng cu za ko tiah ka zumh. Za ko kum thum voi khat. Nain kum hnih voi khat le kum khat voi khat khi cu a van i nong tuk deuh tiah ka zumh. A sunglawi lo sual lai ti zong khi ka phang ngai te. Kum thum voi khat si ahcun kan DX zong a daw lai ahcun a sunglawi deuh lai tiah ka zumh. Kum khat voi khat cu si atu ah CYO le civui hi karlak thlak kan tuahmi hi a ṭha i kum hnih voi khat kha kei cu biatak te ka dirkamhmi si. I hi kum thum tan i kan tuah ahcun atu tan civui i kan ngaknu tlangval kum hlei sarih kum 18 pawl kha civui nolh tikah khin a piu ci lu piu ci an si cang lai cah khin an i tel kho ti lai lo. Cucaah cun an tlawt an tlau hlan an chan saling te an talent an thiamnak shawnak zong a remnak bik si caah hin kum hnih voikhat tuah hi ṭha bik ko van chap van chap van chap ka duhmi te ummi cu upa kan si upa nih khuakhang tu kan si tikah kan mino hna te kan mino hna anmah tein khua an i khan khawh ding si lo tucun upa nih hin mino hna an ṭhanchonak ding ah khan zeihmanh tlolh hna hlah seh an i ṭhanpinak ah hin zeihmanh ka tang hlah seh law an duh chung in ṭhang an ṭhancho ṭhangcho hna seh tinak lam kan sialpiak hna bantuk khi a si tikah mah kha mah kha ruangah khan kum pin deuh zong i van tuah kha a herhnak hong si. Ti chia cun kan i ruahmi van van thleng deuh usih law tutan BM meeting ah tunai ah ka pa Sailo pa van chim cang i chungphechet an thuahmi tuanbia thar an ṭialmi cu tuzing ah kan pa Van Lian pa zong nih phungchim ah a chim i a voi hnihnak CCOC second round CBC USA nih CCOC thar te ko. CCOC second round a ti ko rua a min tu mun rih lo nain CCOC second round kha thok ṭhan seh tiah BM hna nih sungphiat vei ah hnatlaknak an nei kha kong he pehtlai in zeitindah cucu nan ruah ning si kan ṭuan ding ah zeitindah hmailei kan ṭuan aho cio dah kan i tel a ho i pumpak cio zong he tel kan ah vei ah kan hauh ning kong he pehtlai in khakha meeting nan kainak ah zeitluk in dah a hlan lio CCOC zong nan rak theih bal i va kan ruah khawh. Mah kong he ka chim deuh hmanh lai maw? Ka pa Van Lian pa Kawlram ah tlung i a rak kir ah khan ICBC a phung a chim. Mah kong he chim e. Pu Lian Cin he kan ṭhu ṭi i a tangka kong kan tuak dih colh. Kan timi cu CCOC thar kan thok hnga tiah biachahnak um ahcun ICBC nih ting zanga kan thawh lai kan ti. Budget hnar cheu kan thawh lai tiah kan ti. Nain budget si lai si lai cu aa hngal lo e. Ting thong khat va si seh law ting zanga he ICBC nih kan thawh lai kan ti. Ting zanga ca dollar zeidah si tiah cun dollar thong 50 thong 60 hrawng si. Dollar thong 60 cu kan cheuhra cheukhat tling lo 9% hrawng lawng si. Cucaah cun kum khat ah ting zanga hi cu ICBC nih hin fawi tein kan thawh khawh. Kan lung zong a tho tuk. Cun kei ka vision ah cun rianpi ka timi cu mah hi si. E ka pa Van Lian pa nih hin mah hi a chim tikah thlarau nih a chim lai ti zong ka zumh bak. Ka duh tukmi le rian taktak rian biapi ka timi si. Atu zong ah kan i ceih ciami cu hi rianṭuannak um ah hin cun ICBC nih cun full support kan pek lai. A budget hnar cheu asiloah ting zanga cu kan thawh lai ti kan ti ciami si. E pakhat belte cu kan hnu le ka pa Van Lian pa ka va leng a si ah ZBC lo in tah ZBC nih yes kan ti hlah seh law tah zeitindah kan ṭuan hnga ti kha kan i ceih tikah kan pahnih kan ruah nawnmi cu ZBC yes a kan ti lo ahhin cun thlacam rih ngaingai a hau lai tiah kan ruah. Azia tiah ZBC hi a ṭuan cia si, a ta bantuk ah a ruahmi si. Thiam zong a thiam tuk cang. E, asinain ZBC nih a kan ti kho lai lo an ti ahcun zeitin dah kan cawlcangh lai ti tu hi ka ruahmi si kei cu. Cuti si ahcun atu ah sungphet kan tuah cang i ZBC nih an kal duh si ahcun ṭuan ṭi sang ha. Sinatein ZBC nih vei ah alam vei ah ava on lo zong CBC nih tuah ṭhiamṭhiam ca hau cang i cu zong cu ho cio paoh nih ruah cio hong hau cang hnga i vei ah ka pa sai lo pa te na ruah ning ah Oh zeitin dah kan tuah hnga te na ruah ZBC nih yes kan ti hlah seh law. Si ZBC le CBC USA kong tu cu kan pa le le kan pa le na chawn te lai i Bawipa nih a duh bikmi rian cu thlarau tlau tlaih hi si. Ram kip ah kal u law hi miphun vialte kha keimah zultu va siter hna u timi rian Bawipa fialmi rian si caah Bawipa nih kan pale hna thinlung zongah khuakhan lai ti zumhnak nganpi ka nei. A tlam a tling lai, an i lawm lai. Cun thlanglei Laitlang kan unau hna an thawngpang kan theih tikah kanmah kan Lai hritlai bak si ve komi atu ah Buddhist ah siseh fimthiamnak le siseh zeizong te ah tu ah hin ai cuhmi kan si. Thlarau lei in zungzal nunnak ca dingah Thiang Thlarau in heh tiah kan i cuh ve hau i cu lio milem biaknak nih tu ah heh tiah an kan cuh cuahmah ve ko ca tikah hin hi rian ṭha tukmi rian thiang tukmi si caah a teitu zong Thiang Thlarau si lai. Bawipa kan lei ṭan ahcun hau nih an kan tei khawh lai. Rian thiang tukmi hi minung lei kap in buai hlah usih. Bawipa nih a tlamtlinter lai. Tuanau na van chim tu chun ka pa van lian pa kan chimmi biatak te man rual ngaihchia ngai sim Hakha kanmah kan Lai khualipi Khrihfa khuapi kan dak kan ti bak mi Carson a ke a chiahnak hmunhma khua nih hin a pra dir lai ti hong si takah cucu kan kupa thlarau le tluk na ngaihchia dawh ka si kei ka ngaih a chia ngai ngai i sihmanhsehlaw keimah pumpak feeling si. Hi zawn chim ka duh ngai ngai mi Laimi kan dihlak tein kan theih awk a herh ka timi cu pura te hna dir timi hi hiti dir sawsawh khi inn lo sak sawsawh khi a si lo. Hihi siangpahrang te hna nih an thil ti khawhnak te hna an langhternak le an pennak rian he thilri he a pehtlaimi si tikah kan ti kan ram Pathian pennak a simi ko ah hin khi a ningcang lo khin pura te hna kha Buddhist an um ahcun an dir ah khan cun kan el hnga lo. Asinain Buddhist an um lem lonak ah khan cunglei authority hmangin pura te hna an sakmi kha cu kan nih Khrihfa ram nih khan cun zeitin hmanh in awk ṭha lo, zohchawh awk a ṭha bakmi si lo. Le cu rual rual cun tuan deuh kan kan van i ceihmi CCOC kongkau te hna zong kha a van i pehtlai dih cang ko i kha bantuk khan a sul a system ning te khan thil kan van kalpi ahcun Lairam Lairam lawng si lo Kawlram tiang khin a ceuh kho ding thazaang capital bak kan nei Laimi nih hin tuah hin hi vialte minung ramdang zong kan chuak a tluk bang civui hna kan tuah i ziah Kawlram khi kan min i thah lo ya Kawlram pumpuluk tong Laitlang in Kawlram Kawlram pumpuluk tiang ceuh kho ding kan pei hi kan vision hi kan neih awk a si cu ti khi kei cu ka hmuh ning si i atu zing i kan pa Steven pa i a chimmi message kha a tling ngai ngai i mah kha message kha puitling a simi paohpaoh nih thei dih hmanh usih kan theih dih ahcun kan um sawh bal lai lo kan theih kan theih a theimi paohpaoh cun kan ṭuan viar ko lai i a tlamtling ko lai ti kha ka ruah bak ko. Si nan van chim hi bantukin kanmah paimah pumpak zong nanmah zong ah CCOC atu rian ṭuan ning kan pa nih kan khua na kan khan piak cang i hi bantuk ai thok lio tuan bia hna i keimah pumpak zong van i tel ve hi sunglawi tuk ka ti i CCOC zong cu tu ah kan pa le na khuam van khan lai i kan van thok cang lai i cu hong seh law donghnak lei ah hi civui American khua sa tikah saupi khua sa cio lawng din an si mino hna ton len ning kan miphun sining mino hna kal ṭhut to ning ah kong ah hin pehtlai in zeithla chim nan duhmi ruah nan duhmi mino hna nih zeithla tuah kan herh timi kha vei ah ulhun in siseh lam pathum dan ruahnak kha khuazakip ummi Laimi sin zong ah hong chim ve cun mino hna zong theih ding ah van chim ve u law zeitin khan nan ruah mino dir Kei cu mino ka zoh hna hin ka mawhchiat hna nak um lo an hruk ai ka zoh hna zongah he mit he aa rem lo mi ka hmu lem hna lo. Ka ruahmi cu lamhlat pin an ra pumh le pumh lawng te kan pumhpi hna tikah Pathian kan thangṭhatpi hna thlarau lei kan cawm hna cu a si ko natein an i ruahchanmi kha hawi he ton le hawi he caan ṭha ngeih zong kha si ve tikah khin mino anmah le anmah i hawikomhnak program kan ser lo tuk deuh tiah ka zumh. Atu nai ah suimilam pathum chung hlasaknak kan ser ko nain solo lawng te si an kan chuah dak dih. Mah bantuk a si lomi zalong te social social service phun khat khat khi serpiak te hna usih lo ti khi ka lung a um ngai te. Program tampi tuah piak Si pum thar do tuah piak. Pum long long pumpi lo hin. Si tu ram thumnak hi kan um tikah hin a biapi bik cu nu le pa kan nih hi cu hiti hin kan va liam te ko lai i sualnak zong kan tuah ti lai lo thil ṭha tampi zong kan chuahpi hlei lai lo atu kan fanu kan fapa han biapi tuk i anmah mirang tluk i holh thiam ding an cawnmi fim thiamnak sangpi cawng chuak kho ve ding an si tikah hin an chung muru ah Thiang Thlarau ṭhawnnak thlaici kan ronh khawh hna lo ahcun ti hi kei cu ka phan zungzal mi si. Le cu zawn ah atu ah kan mino tampi hi cu an ṭha ko, kai lawm tuk, an tlau ti lai lo. Khrihfabu fek cang, CBC USAP nih hin an ca khuakhan lengmang ko. Van chim ta ka duhmi te pakhat, hi ka mino a ṭhami tampi lakah hi Satan tukforhnak in zudin sa-einak i ai sum kho lomi hi tampi an um. Hi bantuk i kan nungak tlangval zudin sa-ei ruangah kan mualphomi tam tuk cang. Cu bantuk eidin a hmangmi caah hin an damnak dingah thil pahnih ka hmuh chuahmi um. Pilpit cung i zu ding hlah u kan timi nih khin an nunnak a tei hlei lo. A ei kho hna lo, a thleng kho hna lo. Cucaah Pathian khamhnak thlaici Bawipa dawtnak taktak hi an inn te ah siseh home crusade in kan chimh hna ahcun Pathian bia nih kan stronghold vialte Bawipa bia lawnglawng nih a tei khawh a timi te kha pakhatnak. Khati Pathian bia kan chimh ṭualmal ko hna bu i a ei a ding cuahmah men um ahcun ṭhahnem dingah kan hman hna lai. Zei ah dah kan hman hna lai kan zu ding pawl hi biakinn cawknak ah kan hman hna lai ka ti. Zeitindah kan hman khawh hna? Life insurance kan cawkpiak hna lai. Tuante an kan thih tak ko lai caah kha an lukhawng ting khat cio kha an nupi le nan van thawh lai. An nupi le nih pasal ṭha tete dang an neih hlei ah cheuhra cheukhat an thawh ahcun zuding minung pahra hlei nga an thih ahcun biakinn kan cawk khawh lai. Cucaah hi i remh ding i kan ti lengmang ko bu a si khawh lo hrek le biakinn cawknak ah hmang hna usih ti hi ka duh. Pahnihnak na chimmi cu sanghar ni na arpi ṭap hna ti si ko cu a thi na Khrihfabu le an rak i nuam tuk hnga si tak ahcun. Van chap ta van chap ta ka duh ngai ngai tu na kan sai lo pa van chimmi ah khan i kei research ka uar ngai i research ka tuah ve ning ah atu ah Laimi hi ka America kan phak nakin a thimi hi a tam u cu zudin zudin na ruang lawng te kan si. Cucun kam khat le hnabei dong ruangah amah le amah ai awk mi zong kan um le atu ah civui te hna kan van tuah tikah minung cheukhat thlarau le thazaang lak duhmi nih tampi ti hin a si khawh chung tlamtling cikcek ding kan i zuam ko nain hi lio caan hnabei dong tuk i zeihmanh ruahchan awk a nei ti lomi an um ve ko mi hi kan zoh sawh hna bantuk hin a um tikah hin hi ka siarem lo ngai ngai hi hna pawl caah hin zeitindah khua kan khan hnga evangelist hna hi CBC USA bantuk hna hi pakhat tal hi khi khi bantuk chong cu chong chia a va kal kho huam taktak ding mi thlah kho hna usih law ti khi sadu ka that ngai ve tawn i cu bantuk rual rual kam khat le mino caah khan pakhat te van chim ka duhmi cu annih hi an ṭhancho ning a rang ngaingai. Cucaah cun anmah hi khuakhan lairelnak ah hin tel ter ve hna usih. Anmah an duh zong an duh zong tete khi tlamtling te khin siram te khin i tel i khan program cu i suai ve hna seh law cucu a ṭha bik lai tiah ka ruah ning si. Atu vei ah nan van chim vial hong tling i nihin ni kan van i ruahmi zong hong tling tuk i caan saupi ruah kan duh ko na tein vei ah atu tlawmpal ah donghnak zan civui donghnak zan kan i pum cang hna lai. Tuzan phungchim ding cu atu i kan EM thar Reverend Dr. Sidu kam a si lai i hi hnu ka pa sai pa van chim bangin Pathian nih khuakhan season 2014 ah sang ha sinain kan vei ah thla kan cam lai. Kan upa ten lungthin ai thlen i kum thum vakhat kha kum hnih voi khat ah ai thlennak kha ding ca zong ah thla kan cam hna lai i nanmah cio zong a tan mi cang ah Bawipa nih in umpi hna seh law thluachuah in pe ko hna seh ti kha ka hin van chim ka duhmi si. Lawmnak tampi kan nei. Kan i lawm tuk ve. I a dangdang i rak zohmi vialte hna kan cawlcanghnak vialte nan theih cang i nihin ni ah cun chun nitlak ah a lin tuk i 105 hrawnghrang lin a si i a cin tuk i ṭabal hmanh he pakhat nih a zat lo, pahnih hrawng i ken hau phun in kan um. Cucaah cun cu lakah ai pum khomi hna ding caah rian rak ṭuanmi security lei in siseh, parking lei in siseh, ṭuanvo an laknak zeitluk in dah Bawipa ca na pek timi kha theih kan i ter kan in duh ve hna i khakha thong vei ah parking lei ah thawngzamhnak hmun ah kan kal ta lai. Atu nan van hmuhmi hi kan motor ka park ning te pawl hna nan van zoh si ahcun thil tutan an tuah ning hi a tlamtling ngai. Zuruang ti si ahcun minung tampi a thongthong nih civui kan van rat tikah hin motor ka lei ah hin tlamtling ngai in thil kan tuahnak ah motor ka te pawl hi sikan ning te tein motor ka kan park a hau. Atu ah kan sir lei nan hmuhmi angki a eimi pawl anmah thawngin motor ka parking zongah zei poah zeihmanh buaibai lo tein thil kan tuah kho. Anmah thawng hi tluk na lin kho al lakah khoika dah motor ka park ding ti te pawl ah sikan nei tin a kan chimtu hi anmah thawng in si. Hi tluk na lin lakah hin rianhrang pi bak an ṭuan. An thil tuah ning a ṭha. Tihin kha lei ah dah motor ka rak lutmi paoh hi cuka cun park ding ti cu cun tin a kan chim. Atu hi cu motorka a tlawm deuh rih. Chuncaw ei caan si i a cheu pawl hna kha leng ah rawl an ei hna i leng ah an chuak. Natein minung tampi kan van minung tam nawnpi an van rat lebang ahcun hika zawn i parking lot nan van hmuhmi pawl hi motorka an khat dih. Hi lebang ah hin cun motor cu chim awk a ṭhat lo caah khi zei kan ti la phun khat ṭha tein khin pakhat nih tawlre pi lo ahcun a zeite paoh in khin park khi a fawi te minung tam caah cun. Cucaah cun hika ah hin hika lei motor lei he pehtlai in bantuk khika dah motor ka park ding a si la tiah hi kong he pehtlai in hika ah kan u le pahnih zong an um. Anmah nih hi tluk nalin ka har nalin lakah zeitindah an thil tuah ning kong anmah nih tlawmpal te an van kan chimh lai. Atu ka pawng a dirmi hi tuan deuh kan chim cang bantuk khan atu hika zawn ah hin motorka TV a zawhmi kan tam tikah motorka zong a tam tuk. Cucaah cun zeitindah hi motorka pawl hi sikan nei tein cuka ah cun park u tiah a kan chimpiaktu a kan tawlrelpiaktu kan an si. I hi tluk na lin lakah hin rethei taktak in rian a kan ṭuanpiak anmah hi rianhrang a ṭuan cem cu an si hnga. I atu bantuk in te hi bantukin motorka a tam tuk lio ah hin zeitik hin dah khi zeitindah nan tawlrel ning si ning i timh ning si ma zaangfahnak tin na kan chim ta kho hnga ma? Laimi hi kan ruah lo pi in paiper le seihnam lakah atu America Pathian nih a kan dawt i an neih chiah lei hin kan buai. Minung pakhat a motor pakhat bak khi congh an hau. Pathian thluachuah ngai si. Pathian nih thluachuah an kan pek caah GVP zong hi straight tin in motor an ra. Cucaah cun hi nilin lak le khual lakah thlarau thangṭhat khawhnak dingah a lenglei in kannih zong Pathian bochan in motor pakhat le pakhat i ṭaih lo dingin kan i zuam. Laimi cu motor mongh thiam ka lawng te kan si. Lai lei phan ah chian an van chiah. Kuak an zu lai, ram a kang lai. Ni a linh liopi hi 108 hna a si. Cutikah cun meici hi kan ven. Motor hi a chungah a hmit lomi zong an tampi. An motor zong a kang lai ti kan phang. Motor kan hel peng. Cucu kan thinlung cun Jesuh Bawi Jesuh Khrih sinah kan i ap peng ve. Laimi an kan dawt tuk. Laimi hi hmeinu hmeipa zong motor mawng kho lomi an um lo. Laimi an kan dawt tuk hringhran. An motor vialte hi atu hi an chuah ca si. An chuah lio caan kan i manh lio te ah biahalnak an kan neih ca kan i lawm hringhran. Caan tampi kan lak lai caah chim ka duhmi cu Laimi Pathian nih kan thangṭhat. Civui ah hin paiper le puantom tein civui a zawh khomi USA ram ah motor zeitluk in dah Rengkun ah an i neih khawh lomi motor an van i ken cio tikah hi an motor hi sunglawi ngai in Pathian nih a kan pekmi a si tiin kanmah lei zongah thazaang tho ngai tein tlamtlin khawhnak ding minung a thong hnih reng lo ah biatak tein kan i zuammi si. Kan thil ti khawhnak um lo. Hi civuipi hi Pathian nih tlamtling tein a chiah, Pathian nih an kan hruai ti hi kan i bochan. Cu lawng si lo, kan security hi a lin tuk tikah ti le a thlum a al zong an kan pek, a chunglei zong an kan pek, a lenglei zong an kan fak, phungchimnak zong an kan fak. Hi hrimhrim zong hi kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih hi bantuk an tuahnak kan ruahnak cio le thil an sermi hi a tlamtlin chin lengmang nak hnga a voi khatnak si loin hmailei ah hi bantuk hin tampi thluachuah an kan pek lai tik zong a zohkhenh thiam i pakhat le pakhat Laimi kan i dawt tikah zei bantuk department cio zong nih ṭawan a lin e a kik e a thlum e a al ti lo khan mah le si kho tawk cun kan rian kan ṭuanvo te hi rak tei cio ve usih law ti hi siaherhnak ka nei. Hmailei Pathian nih thlua an kan chuah lai, hi nang tampi zong an kan pek lai ti zong hi ruahnak ka nei. Hi bantuk caan ṭha, caan sunglawi tete ruahnak nan kan hal. Kan ruahnak cu tampi chim kan duh ko nain a linh tuk, a al tuk, mei he kuak he motor he kan zohkhenh tik kan tha zong a di ngai. Sihmanhsehlaw thla tu kan i campiak lai. Hmailei ah a ra lai dingmi civui tete zong ah hinak ṭhawng deuh in kan i zuam khawh nakhnga forhfialnak zong kan mino a ṭhangthar liomi caah nan kan zuampiak lengmang nak lai ti zong chim kan duh. Thla cammi le civui ca a rami nan dihlak, an kan zohmi vialte ca zongah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kan i lawm. Si ah atu bantukin te lenglei pawl nan thil tuah ning a fel tuk ruangah a chunglei zongah Pathian thangṭhat a duhmi zong nih lungdai tein Pathian kan thangṭhat kho i hi zong hi a hi nan tuahmi hi Pathian nih a laka a siter hrimhrim lai lo i tuni hi teh a lin nga i temperature hi zeizat hrawng dah a si hnga? Zingka zingka kha 93 si, atu hi 102 si cang. Sireng si te a lin tuk i hi lak i a nan rianṭuan ning kan hmuh hna tikah hin nan re a thei hringhran. Na lin lakah Pathian nih nan nan ṭuanmi hi a laka siter hrimhrim lai lo. Nanmah thawngin Laimi hi vialte zong lungdai te Pathian kan thangṭhat kho, motorka zong tlamtling tein kan mawng kho hna i nan cungah kan i lawm tuk. Pathian tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i lawm, kan i lawm tuk ve. Hi bantuk nanmah zong hi tluk in online lei vialte vawleicung ramkip nih chawnh khawh in le zoh khawh in thawngṭha hi tluk nan van chuah, video lei camera lei a tlaimi vialte hi hi bantuk hi Laimi nih kan inn neihmi hna hi kan i lawm tuk hringhran. I zuam chin u. Bawipa nih lam in hruai hna seh. Nan fimnak, nan thazaang, nan ruahnak ngandam ko seh tiah lunglawmhnak biachim ka donghter. Ka lawm. Ka lawm. Atu atu na van hika room hi pa zunzunnak a si le atu ka pawng ah a van dirmi hi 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 zun zunput lei ah hin ṭawan a kan lak piaktu a si le na min zaangfah tein na kan chim ta kho ma? Keimah ka min cu Salai Kawlin Cinzah a si. Nungak pawl nih cun Salai Buk Bawang an ti. Te atu bantuk in te mi tampi nih mi a thong nih kan hmanmi bathroom hi zeitindah thiang tein le nan tuah khawh ning si le zeitluk minute dan in dah nan thenh ning si? Minute 10 khat dang in ka nau le keimah ka group pawl minung 10 hi oi khat dan in ka rak ratpi tawn hna. I mah cun Mirang pawl zong nih an kan bawmh. Khatalei cun kan re cu thei pa ko. Natin zeipaoh Pathian thawng seh a ṭha simpi ko. Si nan maw lo ya ticun zumput si bantuk tikah fihnungmi zong tampi um ko lai. Hi bantuk in thiang tein na kan tuah piak mi thong tampi nih kan hmanmi ah thiang tein na kan tuah piak khawh mi hi nan men hrim lo. Kei kei siling cu ka cal bak hnga lo. Zumput bantuk mi thongpi nih hmanmi thanh hi cu nan men lo. Pathian tu nih nan ṭuanmi cungah thluachuahnak an pe ko hna seh. Kai lawm tuk ve. Atu nan van hmuhmi hi kan motor. Atu i kan pawng i hong tomi hi Laitlang lei in civui a kan hrawmpimi Reverend Nelly Lai Uk a si. Tulio cu CRDP ah secretary a ṭuan lio a si. Tu hi US ram ah ra in a miphun hna hawi sinah Laitlang lei rianṭuannak kong he pehtlai in a kan tlawn lio a si. A ṭuanmi kong le a rak hnawhchanmi kong he pehtlai in biahalnak kan nei lai i amah zong civui ah kan telpi khawh i kan lung ai lawm i amah ca zong ah hi caan sunglawi si. Ṭhaṭha nih Laitlang lei rianṭuannak kong he thla nangmah nih va kan halpiak law. Si atu bantuk in Laitlang lei in lamhlapi in US ah na kan tlawng i hi US na kan tlawn hnawhchan hi a ruang zei bik dah si le visa hi teh zeitin dah na ngah ning le zei can sau dah visa hi na ngah ning si? Tu bantukin kan rianṭuannak cun hika ka ratnak biaruahṭinak caan nan ka serpiak caah kai lawm. Cun tutan kannih hi CRDP kan ti, Chin Relief and Development Program ti si i 2004 lio ah khan, 2004 khan ramchung ramleng a ummi upa hna nih an rak kan thawkpiakmi rianṭuannak a si. Cucu paamnak kan rak ton, mi he pehtlai in rak thokmi a si i cu kan rianṭuannak i a kan bawmtu hi chawva le in a kan bawmtu hi ramleng ummi hi an si. Le kha caah khan a hmunmi lo tuahnak ti bantuk, cun pawngkam humhimnak ti bantuk, cun Kawlram lei ah leikuang facang leikuang kaupi cawk i facang cin i Laitlang lei ah van tlunpi ti bantuk kha biatak tein kan ṭuan cuahmah mi si. Le cu caah cun cu he ai pehtlai in ramleng ah ummi a kan bawmtu hna sinah siseh, cun kan miphun dihlak sinah siseh, cu kan rianṭuannak kong siseh, cun hmailei ah kan herh tiah kan ruahmi rianṭuannak Lairam ṭhanchonak kong kha hong chim dingah hika hmun i ka ratnak hi si. I visa hi thlaruk an ka pek le visa lei ah hi visa hmuh khawhnak ding i a ka autu hi atu civui a tuahtu CEBC Khrihfabu hi an si i an cungah CRDP min zong in lunglawmhnak chim cawk lo le upatnak nganpi kha kan ngei hna. Tulio nan rianṭuan ning CRDP Chin Relief Development Program nih a hlan ah zeitluk hrawng na ṭuan cang i zeitin dah nan process hmailei ah nan chunmang he zei deuh dah si i vei mipi nih teh Laitlang ummi mipi nih hin teh zeitluk tiang an cuan khawh an hmu kho cang ma si lo ah vei ah Laimi community program kan tuah tikah na cheu tampi cu kan hmu kho tawn lo i cucaah cun nihin ni ah nan kal cuahmah tikah hin mipi lungthin ah zeitin dah um i hika zong cu caan zeimawzat na caam cang i an lungthin ah zeitin dah um ti kha vei ah na van kan chim kho hnga ma? Selawmhnak tampi ka ngei. Mipi thinlung ti hin chim zong cu a har pah kho i a tawinak tein thonghnih le kum lin kum nga chung hi facang tlanglo vat ti loin facang kan chuah khawhnak hnga ding caah khurcawh facang cinnak le cun a hmunmi dum tuahnak kha kan kalpi. Kan hniksak i khurcawh facang cinnak kan awng min lo. Le cucun thonghnih le kum kua khan i zohchun awk dum kanmah holh cun demonstration farm kan ti le model farm ti zong ti khawh si cu. Cucu eka kan ngeihmi dihlak hi eka 60 hrawng a si i eka 6 hrawng hi atu hi kan tuah cuahmah mi si. Cucu kan tuah. Cun ram humhimnak kong, khuakip nih tuhual ngeihnak kong, cun sakah ti lo dingmi, ngatlaih nga kha bom te hna, hru te hna i tlaih ti lo ding, zeitindah hnawm kan hlonh la ti bantuk tiangin, cun mei duah ti lo ding, uico in ramvaih ti lo ding ti bantuk pawl kha biatak tein kan kalpi. Cun kam khat ah Kawlram tuan tunai ah ka chim bantuk khan Kawlram i leikuang kaupi cawk i Thlantlang i rasen biatak te i zuar ding cu kan herh ngaingai tiah kan ruahmi kha a si le cucu kan kal cia ning a si. I atu tiang ahcun Thantlang peng tein kan thok i Laimi huap in karhlan kan i timhmi a si i a caan zong a tawi. Cun kanmah Laimi te nih bawmhmi rianṭuannak a si tikah hin lian UNDP te hna ti bantuk tluk cun mi nih an kan thei lem lo tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw dum kan tuahmi ah hin kum thumnak kan kal cang i kum khat ah hin minung a thong dengmang nih an kan len ve cang i cu nih cun na biahalmi a hong fi a van fianter pa maw tiah ka ruah. Tu kha Thantlang peng lawng nan thok rih i hmailei ahcun Laitlang ning pi tiang in tuah ding nan i tim ti kha Si. lawlaw si cu Thantlang lawng ah a um dih tinak si nan program hi. Si si. Thantlang hrawnghrang lawng nan tuah rih tinak. Cu cu si. Ti si atu na van chim cha cun farm in nan van thok i atu ah hi nan rianṭuannak hi cozah lei nih kan in theihpi hna maw vei ah organization nih an ṭuanmi rian tin man in hmuh hna si lo ah pumpak an ṭuanmi rian ti man in hmuh hna zei bantuk khin hla si lo ah biaknak nih an tuahmi rian ti khin man in hmuh hna i cozah lei in hmuhnak te tlawmpal te mipi theih ding an van kan chim ko. Cozah nih kan hmuh ning ah hin cun biaknak organization nih an tuahmi a si ti khin an kan hmuh. Kanmah zong nih cuti hmuh ding cu kan i zuammi si. Atu ka hin te US ah hin te thla zeizah tiang la caam nai tim i? US ah hin thlaruk visa cu ka ngah nain a sau cem thlali hrawng lawng si hnga. Ka rian ka dih khawh ahcun tuan lei paoh i tlun cu ka duh. Tlun mu nai timh maw silo ramdang hna dah kal rih dah nai timh ning A si khawh ahcun Canada i a ummi CRDP committee nih anmah sin kal ve ding kha an ka sawm i visa hna ka hmuh khawh ahcun Canada lei kal i tlun cu ka saduhthah deuh si. Hmailei zong ah tu in program ca in thla kan in campi hna i tu bantuk zong in nangmah zong na hong rat khawh i Pathian khuakhan si ti kan ruah. A karlak ah van ten ka duhmi cu tuan ah khan voikhat visa na lut i na rak lut kho lo ti kha ka theih. Sihmanhsehlaw an hin ni ah cun hong lut kho hi zong hi Bawipa khuakhan si lai ti ruahnak kan nei. A ruang cu minung khuakhannak nih cun thil tlamtling lo vai ah na rat chong zong ah CBC USA civuipi ah na van i ton tikah zeitin hla kan civuipi hi nuam maw, zeitin hla Laitlang lei he zei thla dannak atu i na van atu bantuk hna Laitlang lei zong atu rak kan hmuh cuahmah si, zeitin hla hi nangmah nih kan civui kong he nai nomh nomh lonak le na ruahnak van chim kho lo. A nuam zong kai nuam, cun a lawm zong kai lawm. Cun kei cu ka khuaruah har, zeicahtiah American ram ah Laimi hi zongzat hitihin khawmpi civui kan tuah kho te la ti cu kei cu ka chunmang zong si bal lo, ka zanmang zong si bal lo i Pathian rianṭuannak khuaruahhar bikmi pakhat a si tiah ka ruah. Cun Laitlang lei he ai dannak ti tu cun a tam tuk lai i kan chim cawk deuh vak la lo tiah ka ruah. A fuai a fawinak chim ahcun atu ah online i vawleicung pumpuluk nih rak zoh le rak zawh le thawngṭha na rak ngai kho ve ding i nan hon tuahmi thil hna cu Laimi caah cun khuaruahhar lakah khuaruahhar ngan bik pakhat si mu. Khati tete khan a tam tuk lai caan caan na kan zo la lo tiah ka ruah. Vaya donghnak um ko ri na van hmuh na na kan thangṭhat ning kan hmuh cio ko ka lei cu phun kip kan i cawh i kan kut kan thlir, amen timi num thlir ve lomi zong aho hmanh kei thangchiat um lo i kan thangṭhat ning kha nuam tuk i hi kan dirhmun hi vaya kan i dangnak cu tampi um natein CBCP timi ah Chin Baptist Churches timi tangah ve kan um kho viar i zeitluk in dah va ṭhat, zei khoi ka am rat kha a thlarau lo lo Pathian kan thangṭhat kho viar te kan van hmuh i ai dawh tuk tiah kan ruah i hihi Laitlang hna cang ve cang maw, Laitlang zong nih cawh dawk si ve lo maw, Laitlang Khrihfabu hna zong nih hin vaya mino ca siseh, Khrihfabu ca siseh, reform hei ti bantuk ruah ṭhan caan khi a cu ti ah khan na ruat maw, Laitlang lei Khrihfabu he na hmuh ning ah? Hi Pathian nan thangṭhat ning tu hi cu ka caah khin thil thar si lem lo tiah ka ruah. Zeicahtiah Lairam i Baptist kan biakinn zong cun ti bantuk hi kan kal ning a tlangpi cu ai khat i amah belte cu na van ka halmi zawn ah hin cun van i remh ṭhan awk ti deuh i ka ruahmi tu hi cu hi civui le pumhkhawmhnak ah hin praise and worship hi biatak tein kan hman ve ahcun a hmangmi an um pah ve nain nanmah tluk in kan hmang kho lo i tutan civui zong a kan nuamhpi ngaitu pakhat cu praise and worship a si tiah ka ruah. Le hihi biatak tein Laitlang ah kan hman khawh ahcun taksa thlarau in a kan ṭhanpitu a si lai tiah zumhnak nganpi ka ngei. Hi bantukin civui an ra i kan civui na kan zawh, atu zong na rianṭuan ding tampi um i na rianṭuannak zong ah Bawipa nih lam in hruai seh. Hmailei zong ah Laimi sin karlak ah Pathian nih thluachuah pe seh. CRDP zong ṭhangcho chin lengmang seh. Hi pin lei na rianṭuannak zong ah Bawipa nih in upi ko seh law na caan na kan pek caah na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Se lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian nih thluachuah in pe ve hna seh. Lunglawmhnak tampi kan nei. Tu cu hi vialte thawng a kan zamhpiaktu tu a donghnak zan a si bantukin kan civui chung vialte lakah video kan zeihpiaktu ṭuanvo kan lakpiaktu chung hin pakhat tete in interview kan tuah hna lai kan ti le natein pakhat tete cu vei ah ṭha lai lo an ti, ralkap uknak bantuk in a bawi cem kan tuah lai. A bawi cem kan cameraman tlangval tlangval patung cin mang kha na ta seh law ha pa cin hong to. Mah hi a min hi a kaw ai lak lo tuk la fale te tung lo le Cin Mang an ti, kei nih Pa Cin ka ti. A duhmi nih Mangpi timi zong an um, a duhmi nih Pa Mang Pa Cin timi zong an um i atu civui kan tuahnak ah hin zeitluk dah nan tim tu ai, zeidah harnak si, Laimi nih a voi khatnak cem khuazakip in thawng kan zammi si, zeitindah a voi ah nan har ning le nan sining voi na van kan chim kho hnga maw, hawi dang nih cawn awk cio ah? Atu bantuk hin mah bantuk a ngan pipi civui pipi bantuk a ngan pipi pawl hi cu kan thla bal lo nain mah bantuk dengmang simi atu CYO pawl khi kan thlak i timhtuahnak khi thla hnih thla thum hrawnghrang kan nei cia lengmang i tukum cu a hlei khun in seh thilri le a dang pawl kha thar pawl kan hman lai kan ti caah khan saupi thlaruk dengmang timhtuahnak kan nei. Thil thil le ri zong kha tampi kan i cawk chap i chan thar a kal ning bantukin fawi deuh le ṭha deuh in zeitindah kan chuah khawh lai timi pawl kha kan i zuam i thlaruk thla sarih cu timhtuahnak cu kan nei ko. Cucun nan thilri cawkmi pawl hi teh zeitin tangka lei hin teh tam a dih maw? Cun hi nan thilri cawkmi hi atu civui a kan tuahpiakmi nih maw, amah CBCUSA nih hmanh in liam piak hna la maw, asilole nanmah tangka dah nan chuah? Thil le ri tampi hi kanmah tangka kanmah thazaang kan cawkmi si. Khrihfabu zong nih a kan bawmhmi tlawmpal te um. Ti si atu hiti nan zaih civui nan zaih sakaw nan ṭhi te midang Laimi puai hei ti bantuk wedding hei ti bantuk ah khin Laimi nih an in ko hna maw an in kawh hna vei ah man phal in nan zeih piak hna zei bantuk level tiang nan tuah piak khawh hna ti kan chim kho hnga maw? Si Indiana i ti video kan thlak ning dan hi tambik kan thlak mi cu ṭhit um puai hi si. I a chel caan ah hin thih le loh a um caan zong hin tlawmpal kan thla i lai lei zoh ding caah i thih le loh tikah hin cun wedding i laksawng a kan ṭhenhmi kha thih le loh caah ṭapkhuai cawknak le cameraman le ṭukmuṭak ah khan kan rian i thih le loh caah khan cun tangka hal a um lo. Thih le loh caah khan cun nanmah nih dawtnak in ve nan thlak piak hna. Cucu lungthin ṭha taktak si. Cu bantuk nan tuahmi cu vei ah kan lawm taktak miphun ca zong ah a ṭha i hmailei ah teh zeiti tiang hla nan i tinhmi si hmailei ah Lai miphun ca tiang si atu hi hei chim ko ahcun Chin miphun vialte lakah atu bantuk hi a voikhatnak kan ton a si lai ti ka ruah kan zei khawhmi zong hi hi tluk ṭha tuahmi zong hi voikhatnak a si hmailei ah an i cawn khawh cio nakhnga Europe ram ummi, Kawlram ummi, Malay ram ummi, India ram ummi nih atu kan zohmi vialte nih an i cawn viar khawh nakhnga ding caah zei kha dah an i timhtuah hau zeitluk dah vei ah lungthin sau zong hau lai cu mu cu vialte zeitindah timhtuahnak ding caah khin thazaang pek na van duhmi hna? Hi bantuk thilri hi minung pakhat pahnih lawng nih kan tuah le tiah khin lim khawh si lo. Na bia atu atu khawmpi hoi na video kan zaihmi hi minung paruk minung paruk in pariat hi cu full time nawn kan um i kan zapi te hin ship hnih khan rianṭuanmi kan lo zingka nazi pasarih in zan 11 le cheu tiang hika zawn hin um peng si i a bu rian si a bu in minung pahnih pathum pi kha i fun tawn i cun nau le zong kan nau le zong an fel tuk caah a kan bawmh tuk caah hi thil hi a can khawhmi si. Tu nan nan vei ah hin a zapi te minung pazi zat nan i bawm kho hi minung a thong thong video zeihnak ah hin. Hi ti rian aa thiahmi hi cu minung 16 kan si i kan nau le ti a kan bawm taktakmi hi cun pahra kan si. Pahra vei ah a video camera zeihtu vialte he. Si. Veite nan zeihnak hrawnghrang van zoh awk ṭha la maw van lang awk ṭha la maw? Si khi ka zawn khin pakhat kan chiah khi ka zawn khin pakhat hika in pakhat pulpit cung pakhat mu cun a tang kalmi pakhat si camera lunga lunga khan kan hman. Hi camera vialte hi nan i bawm hna cu nan thlak civui chung vialte nan kan thlak piak i kan i lawm taktak. Nangmah teh nupi hna na nei cang maw? Nupi ka nei kan ka pawng kan nu thu ko hi. Nan nu nih man bawmh pem ko. Kan nu amin amin te. Kan nu hi sungmi in ti. Sungmi amin fak som ko se o. Na thin hang sual la ka chim ahcun. Nupi nei ka te se amin fak ka chim ahcun thin hang la ka ti se lawmnak tampi kan nei. Tu zan ah pumnak kan tuah ṭhan hna lai. Najib sari chia pumnak kan thok lai. Na zapi te na kan leng ṭhan law. Atu cu tonak dong tu hin fim pa cu ma cang i tuzan cu tu he thong ruk thong sari hrawng ai pum ding si ca kai he an sin viar i na pum ṭhan lai a rauh hlan ah interview ding zong midang kan van kawh ṭhan hna le lawmnak tampi kan nei.